Hola, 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 mis queridos amigos, grandes y chicos, conocidos y desconocidos. Les tengo una sorpresa. Un poquito largo, pero lindísimo. Vamos a este cuento. Pulgarcita. Érase una mujer que anhelaba una niña chiquitina y no sabiendo cómo obtenerla, fue a consultar a una vieja hechicera. Ardo en deseos de tener una niña chiquitina, le dijo. ¿Podrías decirme qué he de hacer para conseguirla? Oh, no hay cosa más fácil, contestó la bruja. Aquí tienes un grano de cebada, muy distinta de la que se siembra en el campo o se da en el pienso a las bestias. Plántalo en una maceta y ya verás. Gracias, dijo la mujer dando a la hechicera una moneda de plata por el grano. Y enseguida se fue a su casa, lo enterró en una maceta e inmediatamente nació y se desarrolló una flor magnífica semejante a un tulipán de pétalos muy cerrados, como si aún estuviese en capullo. ¡Qué flor tan preciosa!, exclamó la mujer, besando las rosas de color de ámbar y de púrpura que asomaban. Pero no bien lo hubo hecho, el capullo se abrió, produciendo un ligero estallido. Era en efecto un tulipán, sin duda alguna, pero en la corola, sentada en el verde terciopelo de los estambres, aparecía una niña pequeñita, llena de gracia y gentileza, aunque apenas pasaba de estatura de la mitad de una pulgada. Por aquella razón le puso el nombre de Pulgarcita. Una cáscara de nuez, limpia como la plata, sirvió a Pulgarcita de cama. De hojas de violeta era su colchón y de pétalos de rosa hacían de cobertor. De noche dormía y de día jugaba por la mesa, donde la mujer había puesto un plato lleno de agua y ceñido de una guirnalda de flores con los tallos en el líquido. Flotaba en el plato una hoja de tulipán en la que solía instalarse Pulgarcita, haciéndola bogar de un lado a otro con la ayuda de dos crines blancas de caballo como remos. Daba gozo mirarla. La niña cantaba con voz tan dulce y melodiosa que nunca se había oído semejante cosa. Una noche, mientras dormía en su linda camita, entró un sapo saltando por la ventana que tenía un cristal roto. Y era un sapo muy feo, gordo y pegajoso. Fue a parar a la mesa, donde dormía Pulgarcita, tapada con su sábana de pétalo de rosa. ¡Qué bonita muchachita para casarla con mi hijo!, pensó el sapo, y cogiendo la cáscara de nuez en la que descansaba Pulgarcita, se la llevó al jardín, saltando por el mismo agujero por el que había entrado. Serpenteaba por allí un ancho arroyuelo, cuya agua se filtraba en un espacio húmedo y casi pantanoso, donde vivía el sapo con su hijo. ¡Uf! Era tan feo y asqueroso como su madre. ¡Uy, guácala! ¡Guac, guac, guac! Fue cuanto supo decir el muy tonto al ver aquella preciosidad de criatura en la cáscara de nuez. No hagas tanto ruido que se despertará, dijo la vieja, y podría escapársenos porque es tan ligera como un plumón de cisne. Vamos a ponerla en la charca, una de esas anchas hojas de nenúfar, y será para ella como una isla, donde la tendremos segura mientras vamos al fondo de la charca a preparar la mejor habitación donde recibirla dignamente como miembro de la familia. En el arroyo
crecían muchos nenúfares, cuyas verdes hojas parecían flotar en la superficie, y la más distante era también la más grande. El sapo viejo la eligió entre todas y se trasladó a ella nadando para depositar la cáscara de nuez en la que seguía durmiendo Pulgarcita. La pobre niñita se despertó tan temprano al día siguiente y al verse en una hoja rodeada de agua por todas partes y sin manera de alcanzar la orilla, rompió en amargo llanto. El sapo viejo, así que acabó de arreglar la habitación para su nuera, decorándola con hojas de caña y pétalos de lirio acuático, nadó a la superficie en compañía de su horrendo hijo, en busca de la camita de Pulgarcita para instalarla en la alcoba, de modo que no faltase nada para la boda, y aprovechó la oportunidad para hacer la presentación del novio. La madre saludó sacando la cabeza del agua y dijo: «Este es mi hijo, tendrás en él un marido excelente y vivirán felices bajo la charca». Cruac, cruac, cruac. Fue lo único que supo decir el joven. Luego cogieron la diminuta cama y se la llevaron nadando al fondo. Pero Pulgarcita se quedó sola llorando sobre la verde hoja, que no quería vivir con gente tan fea y menos casarse con aquel monstruo repugnante. Los pececillos que nadaban por allí y habían visto y oído a los sapos, sacaron la cabeza para ver a la niña y apenas la vieron, la juzgaron demasiado bonita para novia de un sapo tan tonto. Aquel matrimonio era una monstruosidad que ellos no tolerarían. No podía ser. Se reunieron todos alrededor del tallo que sostenía la hoja donde estaba Pulgarcita y a fuerza de mordisco lo cortaron, dejando a flote la hoja, que fue arrastrada por la corriente. Pronto se encontró la niña muy lejos, donde los sapos no podían darle alcance. Pulgarcita pasó navegando por varias ciudades y los pajarillos que volaban de rama en rama se ponían a cantar al verla. ¡Qué encanto de niña! La hoja no cesaba de correr por el riachuelo, que se iba agrandando y agrandando, y así viajó Pulgarcita hasta remotos países. Una pintada mariposa que revoloteaba siempre a su lado acabó por posarse confiadamente sobre la hoja. Se había prendado de Pulgarcita y ahora que ya los sapos no podían darle alcance, la acompañaba en su alegría. Claro que contribuían a aumentar aquellos parajes tan hermosos, donde el sol brillaba esplendorosamente, bañando de dorados reflejos la superficie del agua. Pulgarcita se quitó el cinturón y ató uno de los extremos a la mariposa y el otro a la hoja. Esta se deslizó más rápido, remolcada por la mariposa. Pero entonces un saltamontes que por allí pasaba volando, vio a la niña y cogiéndola por el talle con sus poderosas patas, se la llevó a un árbol. La hoja continuó bogando riachuelo arriba, arrastrando ahora a la mariposa, que no podía desprenderse. ¡Qué angustia pasó la pobre Pulgarcita al verse arrebatada al árbol por el fiero saltamontes! Pero lo que más sufrimiento le daba era el pensar en la desventurada mariposa, que atada a la hoja no podría desasirse y moriría de hambre. Aquella tristeza preocupó muy poco al saltamontes, que depositó su bella carga en la hoja más grande del árbol y la obsequió con la mejor miel de las flores, declarando que era muy bonita
aunque no competía su hermosura con un saltamontes. Pronto recibieron la visita de todos los saltamontes que vivían en el árbol. Examinaban a Pulgarcita y las señoritas saltamontes volvían las antenas y decían: ¡qué fea es! No tiene más que 2 piernas. ¡Y qué cintura más estrecha! Parece un ser humano. ¡Qué horror!, decían las saltamontes. Y tan linda que era Pulgarcita. Hasta el viejo saltamontes que la raptó lo había confesado. Pero como todos sus compañeros decían que era fea, acabó por creerlo. Y no la quiso más. Ya podía marcharse a donde le diera la gana. La cogieron y la bajaron del árbol para dejarla sobre una margarita. La pobre Pulgarcita lloraba al ver que, por su fealdad, ni los saltamontes le decían nada. Y no obstante, era la más encantadora criatura que pueda concebir la imaginación, y era tan tierna como un hermoso pétalo de rosa. Se vio obligada a vivir todo el verano completamente sola en el bosque. Se construyó un lecho de briznas, colgándolo bajo una hoja grande de anemone para protegerse contra la lluvia. Chupaba la miel de las flores por todo alimento y bebía el rocío que cada mañana encontraba sobre las hojas. Así pasó el verano y el otoño, pero luego vinieron los fríos, los crudos fríos del invierno. Todos los pájaros que le habían dedicado tan bonitas canciones emigraron. Las flores y las hojas de los árboles se secaron y cayeron. La hoja de anemone, bajo la cual colgaba su cama, fue palideciendo, secándose y abarquillándose, hasta quedar hecha un palo duro, y ella tiritaba de frío, porque ya no llevaba más que andrajos, y era tan pequeña y frágil. Pobre Pulgarcita, estuvo a punto de helarse. Empezó a nevar y cada copo que le caía era como una palada que cayese entre nosotros, que somos grandes, mientras que ella solo alcanzaba 1 pulgada. Entonces se guareció bajo una hoja seca, pero no encontró el calor y temblaba de frío. En la linde del bosque se extendía un campo de trigo, pero hacía tiempo que se había segado la mies y nada más quedaba el rastrojo, que parecía un bosque de estacas clavadas en la tierra helada. ¡Oh, qué frío hacía allí también! Por fin llegó a la puerta de un ratón silvestre. Era un agujero abierto bajo el rastrojo que conducía al escondrijo del ratón. De calientes y cómodas las habitaciones, bien provisto de grano, buena cocina y mejor despensa. La pobrecilla se quedó en la puerta como una mendiga, pidiendo la limosna de un grano de cebada, porque nada se había podido llevar a la boca en 2 días. «Pobre niña», dijo el ratón, que tenía buenos sentimientos, «entra y te calentarás y comerás algo». Y como Pulgarcita le fue simpática, le dijo de sobremesa: «Si quieres puedes quedarte todo el invierno y no has de hacer más que limpiarme la casa y contarme cuentos que me gustan mucho». Pulgarcita aceptó con agradecimiento y lo pasaba muy bien. «Pronto tendremos una visita», dijo el ratón. «Mi vecino acostumbra venir a verme un día a la semana. Es más rico que yo, tiene unas grandes habitaciones y lleva una pelliza negra, lustrosa y finísima. Si lo pudieras atrapar por marido, labrarías tu fortuna, pero es ciego y no te verá. Cuéntale todas esas historias tan preciosas que sabes». Pulgarcita no se interesó gran cosa, ni se hizo ilusiones con el vecino, que era un topo. Este hizo su visita luciendo su casaca de negro terciopelo. El ratón lisonjeó al topo delante de Pulgarcita,
hablando de las riquezas y del talento del vecino, de que tenía una casa 20 veces más grande que la de ellos, de lo mucho que había aprendido, pero advirtiendo sinceramente que no le gustaba el sol ni las flores y que se burlaba de ellas porque nunca las había visto. Luego lo invitaron a cantar y Pulgarcita entonó el saltamontes, vuela, vuela, y el fraile va al campo. Al oír tan dulce voz, el topo se enamoró de la niña, pero no lo dio a entender porque era un prudente varón. En poco tiempo construyó un pasillo subterráneo entre su casa y la del ratón e invitó a este y a Pulgarcita a pasar cuando quisieran a sus habitaciones, advirtiéndole que no se asustasen por encontrar en uno de los corredores un pajarito muerto. Era un pájaro de veras, con pico y alas, que sin duda había fallecido al empezar el invierno, y lo enterraron donde el topo acababa de construir el pasillo. El topo cogió con la boca un trozo de madera podrida que alumbraba como una linterna la oscuridad y precedió a los invitados para que no tropezasen en la lobreguez de aquel túnel. Al pasar por donde estaba el pajarito, el topo empujó con su fuerte hocico la tierra del techo y enseguida hizo un agujero por donde penetró la luz del sol, alumbrando el triste espectáculo de una golondrina muerta, con sus alas apretadas bajo la pechuga y la cabeza y las patas ocultas entre las plumas, señal de que la había matado el frío. Pulgarcita se conmovió profundamente al verla, porque quería mucho a las avecillas que en el verano la saludaban cantando y trinando tan cariñosamente. Pero el topo le dio un golpe con sus patas de garfio diciendo: «Ya no piarás más. ¡Qué desgracia haber nacido pájaro! A Dios gracias, ninguno de mis hijos lo será. En verano todo es cantar para ellos y en invierno se mueren de hambre». «¿Verdad será cuando lo dice un varón tan experimentado?», convino el ratón. «No sé de qué les aprovecha tanto piar. Cuando llega el invierno se han de morir de hambre y de frío. Y dicen que eso es un buen gusto». Pulgarcita no dijo una palabra, pero cuando los otros se alejaron, retrocedió, apartó las plumas que tapaban la cara del pajarito y le besó los ojitos cerrados. El topo se detuvo a la entrada de su casa e hizo honores a sus huéspedes. Aquella noche Pulgarcita no podía dormir. Se levantó, trenzó un tapiz de heno, lo rellenó de blando algodón que encontró en las habitaciones del ratón y lo echó sobre el pajarito muerto, abrigándolo bien para que estuviese calientito. «Adiós, hermoso pajarito», dijo. «Adiós, y gracias por las delicias que me produjiste en verano con tus melodías, cuando los árboles eran tan verdes y el sol bajaba a calentarnos». Y esto diciendo, apoyó su cabeza en el pecho de la golondrina. De pronto la sorprendió notar el latido del corazón del animalito. El pájaro no estaba muerto, sino aletargado por el frío, y con el calor recobraba la vida. Cuando viene el otoño, todas las golondrinas parten a climas benignos, y si alguna retarda la marcha y el frío se apodera de ella, cae aterida como muerta y la nieve la cubre como una mortaja. Pulgarcita temblaba de miedo porque el pájaro era muy grande, pero se revistió de valor. Apretó bien el cobertor para que no entrase frío y se fue a buscar una hoja de hierbabuena que a ella le servía de colcha y la puso sobre la cabeza del pajarito. Al día siguiente por la noche volvió a verlo y lo encontró vivo, pero tan débil que solo pudo abrir los ojos un momento para mirar a su protectora. «Gracias, hermosa Pulgarcita», dijo con voz apagada el enfermo. «Estoy tan ricamente y calientito que espero recobrar pronto las fuerzas y poder volar a la luz del sol».
Durante todo el invierno, Pulgarcita cuidó a la golondrina con la solicitud y ternura de una hermana. Y en cuanto llegó la primavera y el sol acarició la tierra con sus rayos, la golondrina se despidió de Pulgarcita y ésta agrandó el agujero que el topo abriera con el hocico. El sol entró de lleno, inundando de luz, y la golondrina propuso a Pulgarcita que se fuera con ella. Podía montar en sus alas y volarían las dos al verde bosque. Pero Pulgarcita pensó que el ratón silvestre podría agraviarse si lo abandonaba sin más ni más y dijo: no puedo. Adiós pues, adiós tierna y preciosa niña, dijo la golondrina y se lanzó al espacio. Pulgarcita la siguió con la mirada y las lágrimas le nublaban porque quería entrañablemente a la golondrina que se alejaba. Pulgarcita estaba muy triste porque no le permitían salir a tomar el sol. Habían sembrado trigo sobre la madriguera del ratón y la mies crecida era como un bosque intrincadísimo por donde no podía andar sin perderse. Has de preparar tu equipo de novia para casarte este verano, le dijo el ratón, porque el cargante de su vecino, muy acicalado con una fina casaca de negro terciopelo, se había presentado a pedir la mano. Te hacen falta vestidos de lana y ropa blanca. Para ser mujer del topo es preciso que tengas algo más que lo opuesto. Dentro de 4 semanas será tu boda, le anunció el ratón. Pulgarcita se echó a llorar, declarando que no quería casarse con aquel fastidioso topo. Caprichos de niña tonta, reconvinó el ratón. Mira, no te pongas terca, porque te doy un mordisco y tengo bien afilados los dientes. ¿Dónde encontrarás un novio más distinguido? Ni la misma reina lleva un abrigo de pieles tan rico como el suyo. Además, tiene llenas la cocina y la bodega. Agradecida tendrías que estar. Llegó el día de la boda y se presentó el topo para llevarse a Pulgarcita, la cual había de vivir con él bajo tierra sin salir nunca a tomar el sol, porque a él no le gustaba. La niña estaba consternada. Ya solo le quedaba el consuelo de despedirse del hermoso sol, gracia que le fue otorgada por el ratón después de mucho suplicar, a condición de que no pasase de la puerta. Adiós, sol esplendoroso, dijo levantando los brazos al cielo y alejándose unos pasos de la puerta, pues ya habían cegado y el campo estaba en rastrojo. Adiós, adiós, repitió abrazando a una hoja de amapola. Si ves a la golondrina, dile cuánto la quiero. De pronto oyó un ¡uy, uy, uy, uy! Sobre su cabeza. Levantó los ojos y reconoció a la golondrina que pasaba volando por allí. En cuanto el pájaro vio a Pulgarcita, se puso muy contento y ella le contó la pena que tenía porque la cazaban con un topo muy feo, obligándola a vivir bajo tierra, privada de la luz del sol. Al decir esto, no pudo contener las lágrimas. Se acerca el invierno, dijo la golondrina, y yo he de partir a países más cálidos. ¿Quieres venir conmigo? Súbete a mi espalda, átate bien con el cinturón y huiremos del feo topo muy lejos, a través de las montañas, a regiones donde el sol brilla más que aquí, donde reina una eterna primavera y hay flores hermosísimas. Sí, vuela conmigo, querida Pulgarcita, tú que me salvaste la vida cuando me encontraste yerta en aquel oscuro pasadizo. Sí, te acompaño. Se sentó en la espalda del pájaro pasando la pierna entre las alas y se ató fuertemente a una de las más recias plumas. Entonces la golondrina voló por encima de los bosques y los mares, por encima de las altas montañas cubiertas de nieve perpetua. Y Pulgarcita se liberaba del frío acurrucándose bajo las alas del pájaro, sacando solo la cabeza para no privarse
de los magníficos panoramas que le ofrecían a su vista. Por fin llegaron a las regiones cálidas, donde el sol brillaba más intenso y el cielo parecía 2 veces más alto, donde los campos tenían setos de verdura, de pámpanos prendidos de uvas y bosques de limones y naranjos, donde el aire estaba embalsamado de mirtos y madreselva, y por los senderos corrían niños encantadores, jugando con mariposas sorprendentes por su grandeza y hermosura. «Esta es mi casa», dijo el pájaro, «pero si prefieres habitar en una flor, te dejaré dentro del cáliz de una de esas hermosas que crecen en el jardín y serás tan feliz como puedas desear». «Será delicioso», aceptó la niña palmoteando de gozo. ¡Oh, sorpresa! En el centro de la flor había un doncel de su misma estatura, blanco y transparente como si fuera de cristal. Ceñía sus sienes una corona de oro y 2 alas de luz adornaban su espalda. Era un ángel, el ángel de la flor. En cada cáliz había un ser tan delicioso y diminuto como él, de uno u otro sexo, pero este era el rey de aquel pueblo maravilloso. «Dios mío, qué hermoso es», suspiró Pulgarcita a oídos de la golondrina. El príncipe se asustó mucho ante ese pájaro gigantesco, pero cuando vio a Pulgarcita no tuvo límite su alegría, pues era la doncella más preciosa que había conocido. Tan profunda y gratamente le impresionó su belleza que se quitó la corona y se la puso en la frente a la recién llegada. Le preguntó su nombre y si quería ser su esposa y reina de todas las flores. ¡Qué diferencia entre ese hermoso doncel y el sapo tonto y el topo fastidioso, con su abrigo de rica piel! Sin vacilar contestó que sí, y al punto salieron de todas las flores damas y caballeros, tan lujosamente vestidos que era gloria contemplarlos. Cada uno ofreció a Pulgarcita un regalo, y el mejor de todos fue un par de alas de mariposa blanca, que prendidas en la espalda le permitían volar de flor en flor. Hubo gran regocijo y desde su nido la golondrina dedicó a los novios el mejor repertorio de sus cantos, aunque en el fondo de su corazón sentía tristeza de no poder vivir siempre en compañía de Pulgarcita. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Me meto por un huequito y no salgo más. Hasta dentro de 2 semanas que les cuente otro. Un abrazo y nos oiremos pronto. Cuídense mucho y pórtense bien.